kwendawo zolonwabo singena kuzo siyaginya thina, siyasela, we are drinking. So ndifika busy corner. So ndidibana nalo sisi. Ndiqhele iqobokazana wena mntakwethu elihle. Ndahlala phambi kwakhe usisi. Ndamdlalisa ke yazincoko zethu singamajita. Hello mama kunjani? Ajabujab. And that lady mandimjonga ngokwe-age wayemdadlanyana kumkodwa intokazi itya kamnandi. Utya lobudurayo enzeka ntoni apha ibhodlela elinje ndiyaqala nokuloya. Ndandiqala ukubona iHennessy mntakwethu i-XO. Fine sahamba ke nosisi. Asingena kwakhe. Hey andiyazi uba ndandiphi okanye kwakuphi. Mna ndibona izulu nomhlaba. Mhle lo mzi inkulu le ndawo. Sisi uhlala wedwa. Hayi sadlala nosisi manje siphumula. Yo manje ndiphinde ndibuyile etywaleni mfondini ndithi. Xa ndithi ndilele wena. Wandiqala papa mandithi. Hayibo ndibamba umhlaba. Umntu uphi? Akusekho mntu. Ndindedwa. Three, two, one, and action Hatebe. Sanibonani bafowethu injabulo kuphela nothando kuphela bafowethu. Ngijabulile kune outcome efikile la studio niyayicava mara siphume nda ngijabule blind. Yeah, greeting yami enhle manje ilelo ikam inothando ngaphakathi. Other than that bafowethu nikrend lapha emakhaya Sipho Hatebe is my name. Paranormal Show is the show. So yeah, I'd like to take this moment to welcome you bafowethu. To say you're welcome, Namgelekile come. This is the moment you've been waiting for. Guys, thank you so much. Thank you so very, very, very much for tuning in. Yeah, we are here. We've got what you guys have always been wanted. Ipogo Bafit. And once again, we'd like to say thank you guys. Thank you so much for your support. We've been reading your comments. Yeah, siyahluka masabantu nemibono iyahluka futhi. So yeah, we just like to say overall we really appreciate imbono yenu bafethu. Just to take your time as well. Just to let me just ngikhulume no Hatebe and just ngifake uvo lwami umbono wami. We appreciate that. So keep them coming guys. Would like to grow with you. Would like to know what we think about the show. How do we grow? How do we make ourselves better? Okay, so like I always say, we are that kind of people who've got that caliber to say we take anything that you say to us, then we mold it, and then we try to bring out the best out of it. So yeah, guys, thank you so much. So please don't forget to like, subscribe, hit the notification button, share our stories, guys. Let us hear Guti besides in so to Guti button, guys. I want to say thank you because we're so international to a point of Buffett you won't believe. In US we are there, in UK we are there. Honestly speaking, I say this. And that is why we always say Mobongo Knan or Kulugez. So just to hear people go, I mean UK, Sipho, shout out to you guys. Yes, Pogo. Oh, yeah. Put it Hatebe. Yeah, put. Ndiyaphila futhi phamani xa ingxaki inye uthe wena nijabulile mna nijabulanga. Awujabulanga put. Injabulani sayifumani kakuhle kodwa ke ngizawuxola njengegama lami. My name is Thola. Okay, wait for it guys. Wait for it guys. Just for introduction already ne? Wait for it it is bazise ekhaya ukuthi before sifika kule part la ungajabula, please introduce yourself, tell us who you are, ukhulele kuphi, ukhule kanjani, ukhuluma umntana onjani. Igama lami ndinguXola Xengwana. I'll try not to laugh in challenge. Igama lami ndinguXola Xengwana. Ndakhulela kwindawo yasemakhaya Eastern Cape. Kodwa ngokuzalwa ke ndizalelwe khona ndafika eGauteng ndimncinci kodwa ke ixesha elininzi ndispende khona Eastern Cape neze Gauteng ngokuzofunda amabanga phezulu. Then ke ndabe sefuthi ndifundela nokuxelengela inyama. Umsebenzi ngamagama apheleleyo. Xelengela inyama. Ukusebenzela inyama lokho, umsebenzi wenyama. Okay, Mchana, let us explain to the viewers what is that. Ukwenza ntoni ukuba xa uthi usebenzele inyama? Yabona mhlambe nami ungandiboni nginqabe kanje nami ndakhe ndangena ecaweni. Bathi basebenzela usindiso lomphefumulo obona. Kumxelengo umsebenzi kuxelenga baxelengela usindiso lokuphefumula emphefumulo yabo. Mna
ndizithetha ngokuqelenga, ngokusebenza usebenzela inyama, ngumqelengo uqelengela inyama. Ndivile tata? Ndivile tata. Ndive kakuhle. Ndivile. Okay. But ukhuluma umntana onjani, ukhulela kuphi? Ndikhulela eNqadu komkhulu lapha ikomkhulu lamaXhosa wonke jikelele eWillowvale eVuva esemlomonyoko. I like this guy. Uzondithanda thola kodwa ngokudeni kwencoko yethu uzahamba unganithanda undivele ubuhlungu. Okay. Okay. Kubuhlungu bhuti. Butol. Bhuti. Kutheni ungajabulanga? Bhuti wami, ndingumntu ukhe ndiqale apho bendingazivezanga uba ndineminyaka emingaphi. I'm 37 years old. Yeah. At the early stage ngisasanda ufumana umsebenzi bekumnandi. I did work for a big company, the company that doing a breed, a stationary, and also it's a chemical engineer. He parts zemoto, some of the what but it's a Henkel SA, Henkel South Africa. I was working there, yeah. So ndathi ngelinye ilanga yabona xa ungumntana ungumfana, I drove a BMW at the age of 25 years. I'm not talking the gedle or le moto zabafana baspintayo benze la ndithetha nge-3 series imoto yangoku, imoto yodidi. Kodwa ndikho apho ke, kodwa ndingahambi ngayo xa kusenzeka le ngozi eyandehlelayo mna. Kweendawo zolonwabo singena kuzo siyaginya thina, siyasela, we are drinking. So ndifika eBusy Corner. eBusy Corner ke my cousin brother was staying there kwindawo bathi after by Gulfontein, but I noticed a bridge they call it Thembakhoza eGulfontein. So a straight lane that indawo inhle le eBusy Corner. I used to go there for shisanyama, kumnandi, kuyaselwa ke, siyasela ke thina abantu. Eyo ngela xesha futhi bendiqala utywala ngelo xesha. Kusemnandi empilweni. So ndidibana nalo sisi. Ndiqhele iqobokazana wena mntakwethu elihle. Ngoda ubona obabuhle ayibongo buyani ngathi ngokabani ndi-yellow bone wena uyakhanya ngebala, akekho mhlophe kakhulu uyakhanya ngebala, akekho sidudla ume kakuhle nje ufit. Sisi nxiba into ezimhlophe and then mangelele sisi uhleli yedwa etafuleni. Ize abantu bekhona kodwa yabona umuntu okhombayo thina sikhulewa i-action yakho, inyawo lakho lingathi lube nihleli nawe uhleli ngapha yandichaza into yoba you are not paying attention kum. Uyabona loo nto leyo. So ndaqonda uba okay lo ushuthi akahambi naye, ndahlala phambi kwakhe usisi. Ndamdlalisa ke yazincoko zethu singamajita. Hello mama kunjani? Ajabujab. And that lady mandimjonga ngokwe-age wayemdadlanyana kum kodwa ke mntwana njenge-2 years intanga yam leyo. Okay sharp. Sisi abe right. Yabona intokazi itya kamnandi. Utywala obudurayo enzeka ntoni apha ibhodlela elinje ndiyaqala nokuloya. Ndandiqala ukubona iHennessy mntakwethu i-XO. Yabona i-XO le ime kanje man. Nake ndandithi nguxo emveni phambi emva kwela xesha besensithi nguxo because nam ndinguxola, uyabo. So ndathi okay nam senza xa ndisela le Hennessy ndithi ndiyazixolisa njengegama lam uxola. So usisi sincokole ke kube mnandi. Angingabikho into emanambeni even nakum bandithatha amanamba, yazi xa sigqula iintombi ngumXhosa kandipliti ndiyagqula, yabo ndidlala ngamagama. Sisi yachazeke ke yahleke njengawo uba ndikubona unihleka kodwa yalinda fika kubuhlungu kum. So kube mnandi ke usisi. Hayi kuncokola mane blanda utywala. And xa ndithi ndizobhatala hayi usisi athi hold on. Ndithi mna okay let's go. Siqhubeke kube mnandi. Obunye siyabuthatha sihamba nabo. Athi do you mind ukuthi siye endlini? Ndithi mna yazi into ezotywala andinqelile. Kodwa ingqondo yafika ukuthi ndiyaqala nokukubona kodwa andingiyanga lo kuyawina etywaleni. And mna ke andizingiyanga lo muntu osebenzela loo nto ohlalela loo nto vele. Ndathi number 1 dear because yabona usiseyimhle man. Libhedokazi elimanzandonga masiye girl. Then I must bet around yogqibela. Sabethe around yogqibela etafuleni obunye sahamba nabo. Ndixela uba sahamba ke nosisi. Masifika kwakhe. Xa iBusy Corner inkulu isistrato esikhulu phaya ndelesibe ndisisho ukuthi siya eThembakhoza siya le. Nikuphi but Eastern Cape? Silapha ngoku seGoli lo ngxaki yami lapha eGauteng ndithe Thembisa. Ndiphinde futhi ndithe Thembisa.
next to iGalfontein. When it my cousin brother uhlala eGalfontein. That's right. Yeah. So ndisikuloo ndawo. Usisi ke ngoku hayi xa siphuma ke sesihamba ngoku. Kwintathakusa phaa ndicenzani liqaphela xa ngoba bangabo 2 or 1. Siyahamba ke. Manjonga yho nemoto yakhona ndiyazi kwayigama elilayo andiyazi noba yini Juliet noba yintoni ezinto ezincinci wena ezincinci andiyazi noba ubani kandansazi udakunemoto ngoRomeo bani hayi ke sihambe ke nosisi ndiyangena kule nto ngena thina sobabini ndathi ndiyaqaza ngasemva isitulo esingasemva si-flat hayi bakuhlali mntu kodwa ndibona kuhlali mntu imoto yabantu ababini shuthi aba bahlala apha bahlala nje andiqondi banayo kwale nto esisekele ngayo apha okay it's fine sahamba ke nosisi asingena kwakhe hey andiyazi uba ndandiphi okanye kwakuphi mna ndibona izulu nomhlaba mhle lo mzi inkulu le ndawo sisi uhlala wedwa ewe kulayitiwe kuyakhanya ndanisebusuku ndizibuza ndiyi-1 basisi uhlala wedwa sihambe nosisi ke siyongena erumini yakhe endlini yakhe sifike sihlale kube mnandi ke hayi ke iyavuka bendikubonise ngenye ifruit ebendiyitya apha qha ndibiza igama layo ngubhanana ewe ndibonise ngubhanana ndathi ndandiqala ukuzibona nam ndithi hayi ndisezulwini nyhani ngoku engaka yona hayi ndayidedela mntakwethu and ke mna ke I'm that kind of person ndiyaleqa ndileqa ixesha alikwazi xa uyindoda ungamonelisi umntu othandana naye especially uqala nombona uleqa 6 yonke makuthi kusa ndijongela ixesha mna makuthi kusa nobenza phaa kuma phaa ngabo 8 or ngabo 10 apha kodwa makade bethu 10 ndibe ndiyazi uba ndiyibethile into ephaa ku-7 or 8 yamarawundi and bandini ndabe ndiziva nam ndisemandleni okwenkunzi enkomo emnyama uyandiva hayi saqhubeka hayi sadlala nosisi mane siphumla yho mane ndiphinde ndibuyile etywaleni mfondini ndithi ngoba loo ndikuqhela ngomngaka obunje obudurayo futhi undibonisile ke njengoba besingena ibhesi wathatha isixa bendishilo ndawo isixa kwimali yakhe xa ndijonge ndithi yho imali engaka mfethu zange ndayiphatha kaloku le endlini okanye kumi ebesihambe ibikuye ngosihambayo ndithi apha endlini noba ingakanani imali lapha kodwa kandiyihoyanga leyo yam wathi yina kusasa ngoba ndiye emsebenzini kuzawuvuka kuyiSunday ndithi ngomgqibelo njengoba kuzawuvuka kube yiSunday kusasa uya emsebenzini zange ndibe ndibuza imibuzo emininzi njengoba ngomgqibelo ngokuya and kuyavuka kusasa yiSunday zange bekho nto ethi mandibuze uba usaphangelaphi ubhangela Sunday kodwa nento engaka umsebenzi nje athi okay sharp is fine siqhubeke ke nosisi athi xathu makathi xathu ndijonga athi mi uzazibona kusasa yiSunday ukhupha ibhabhalaza uzawukwazi nawe uziphangele uright Monday wathini wathaphula usisi xa ndithi ndiyijonga zange ndaswela ukubala yabona ndaswela ukukhawunta uba yimalini le and xa sendi-estimata ndithi ngoseyihleli kum ke ndithi 12,000 or 17 or 15 epokwethini yam hayi andiyazi ke leni qha ndiqonda ndibethe ngizofuna ungaxhamazeli afuna uba bezezizipaphayo ndimjampisele zojampisa iqhela ngemali nebharu malambana lo hayi kwaba mnandi hayi saqhuba nosisi saqhuba ndawabetha mntakwethu amarawundi hayi xa ndicinga uba aye phaa ku-8 kodwa uyandiva uba ndini ndithe xa sandalala sithi siyalala xa ndithi ndilele wena wandiqala papa mandithi hayibo ndibamba umhlaba umntu uphi akusekho mntu ndindedwa xa ndilaqaza ndisithi hayibo kwenzeka ntoni ndisemangcwabini graveyard guys kodwa ndizayehla iinyembezi ndandingakhali kuthi indoda ayikhali ndiyindoda umXhosa ngoko ke ndithi hayi indoda ayikhali iinyembezi zehla xa ndibangathi ndizama ukulungisa ivoyisi yam imkile hayibo kwenzeka ntoni hayibo okay ndaqala ndaba noziya ndaba dizi ke ndiyakhangela ndiphuma sendilwele ukuphuma apha egraveyard ngoku ndiyazisetsha ukuba mandiphume ndikhangela imali yam le kanti imali yam xa ndithi mali wawuphi akusikho kwamali ndikhangela phantsi njonga utywala iHeineken nje bendicaba bendize ndiyisela nam kodwa andiqaphelanga uba ithe ndiyicinga seyisezingqondweni zam ndiyi-1 uba kahle kwenzeka ntoni xa
sihamba xa sendihamba ke ngoku ndifuna uncedo ngoba andiyazi yakuba ndithini amangcwaba angapha kule ndawo nditsho straight ngapha kwikhazini yam le ngasemva yiCalifontein igama lendawo. Ndivuka phaa ndithi kaloku bendisebhizi khona kanjani, okay kulungile. Ndakhawuleza fast zange ndisaya nasendlini ndangena emzini okufutshane bandibona ndiyimpatshampatsha ndimgqobagqobane yazi ungqolela ubunxiba into emhlophe okanye bewunjani isibomvu kwayona ndisho ibhrukhwe endandiyinxibile isihlangu sinye ndihamba ngesihlangu esinye ndikuxelela into yoba bandifunele iambulance. Bezama ukundibuza ke bona ke sendiyayicingela uba bafuna ukundibuza uba uhlala phi aliphume emlonyeni ndithe ilwimi lam litheni selithanda uba bangazama unampitha bangazama akuthetheki ayithetheki into ebhadlileyo ayikho into ephumayo emlonyeni ebhadlileyo mna ndile ndifuna ukuyithetha ayithetheki kuthetheki into engamelanga ndiyithethe and nayo ayibikho ndimfushane. Bandisa esibhedlele eThembisa Hospital ndalala phaya ndigqibela ndingena esibhedlele ndiyakhumbula indlela yesibhedlele but ngoba ndisikwi-ambulance angekho ubone bendisemotweni. Babe bandibeke nini okanye bekutheni saya khona ndaloka ndahlala phaa xa sendiphaphama phaphamiswa ngoonesi. Hayibo ndiphi ndifuna ubaleka ndifuna uphuma ngoku apha esibhedlele bathi hlala phantsi bhuti usesibhedlele apha Thembisa Hospital. Ndithi kanjani? Bathi hayi bathi ufike apha wena useneambulance kuthiwa bakuqhole esigangeni bakuthiwa bakuqhole emangcwabeni bathi bayibiza ngamathuna. Ndithi ntana amathuna bathi emangcwabeni. Ndathi okay emangcwabeni hayi andiyazi ke ngoku le nto nentini ngoku. Athi okay ndithi mna ndithi uphi umntu wam ndisafuna laa mntu uphi umntu wam. Bathi umntu wakho bethani bhuti kwenzeni ndisigqibele mna ndisebhizi khona kwakungomgqibelo ngedeyithi ethile ndiyazi ngoba kuzi-22 noba kwakuzi-2 noba wayintoni na. Ngoku phaa sendisesibhedlele niyandiqhela nina ayikho le nto le niyaxoka andinxibe nto zasesibhedlele ndifuna uphuma ndibaleka kwasamna ndithe sendibhrike ndithi hayi mani bantu bendivimba bendivala ndathi okusalayo bengasoze ndide ndiphume klari ndinje ndiphuma ndiyaphi ndidlala kushuthi besendidlala ngeengqondo zabo ke baphinda bandibamba ke sebefuna nondibopha ke bandihlalisa phantsi kwabizwa izinto abantu babo ke bahlalisa abantu ngokwengqondo ke bandibuza imibuzo ndabaphendula then bathi sisibo ndithi andikwazi baby nithi sisibo umntu wam lo bhuti kanjani ngoba kuthiwa unocholo endaweni eso ingqondo imane ibuya ngoku kancinci ngondibuzwa le mibuzo. Okay ndiyakhumbula ndiphaphama nzima ethuneni and akekho ke ngoku baby day 1 baphela kanjalo ibali lam. Yenzeke nini le nto Buxolo? Bhutam le nto yenzeke uyabona ukufa ka Senzo Meyiwa uthe xa kufa yena bendingasenayo nentlungu yokuvela umntu ofayo bekungu-2014 inyanga uSenzo Meyiwa ngathi ufe phaa ngooMatshi or February yenzeke bise-early bekuphaa ngaboJanuwari February beku-early kum ngo-2014 sase-early noba ndinganakho siqinisekiso ngosuku kodwa ndiyasho into yoba ideyithi phakathi kwezinto ezimbini 22 okanye zi-2 andiqinisekanga ngayo. Kusukela ngoko ke mntasekhaya andizange ndiphinde ndisafuna nombona umntu obhinqileyo sizikem ezinto ndizandibulala nina ndizabulala ugqibele sendisemangcwabeni ngenxa yeni ayikwazi kaloku ngoba lo andisathembi kwamntu ngoba nalo waye ayingumntu ngona ndithetha naye. Xa ndibe ndixaba sesiporho ndithi andikwazi ubheki nento esesiporho nina nditsho kwamanesi nitsho kanjani? Yimani Buxolo khawutsho ke bhuti lo mntu xa ekhupha imali ubhatala ngemali empela? Bhuti ubhatale nyhani mna ndihlela etafuleni kuthengwa phaya phambi kwam ndiyambona uyayikhupha imali uyathenga and uyabuya qha ndixeba ndifuna uba ndizenza ulwatha ndibe ngathi ndijongelene nomfazi nditya imali zabafazi ndiyamjonga nje ndijephe nje ngathi beta kade ndimjonganga ndithi phinde ndiqhubeke ngempilo sala ndimqonda ndithi mjongile uba uyaphi noba ephuma nditsho iintwana ezi niyasibamba kaloku xa siphuma kwezi ndawo nemane ndijonga nelayini kaloku ndimfumene ehleli yedwa kanjani ayunayo ndiphotle imali ndiphole apha akho mntu ohamba nalo mntu ndindedwa apha umntu wam lo. Ungamkhomba bhuti lo mntu? Ndingamkhomba bhuti ndisena laa picha ikhe ifike yho bhuti ifike izolo elinye oku ikhe ifike laa picha ngakumbi xa ndibona igqiyeza nelihamba ngemoto esisilahla okanye imoto encinci imoto kanokutsho ndithi yho ngathi kuze ndiqinde emnyama sokuqinde emhlophe kakhulu ndiqinde esitena ndithi
ayisona awuthi qinto esidudla yakho la inguyelo ngiyaqhamazela ngileqana nabantu engingabaziyo ethule. Did you ever go back phaya eThembisa uyomcinga? Ethembisa njengoba ngisitsho nje i-cousin brother yami ihlala phaa ndisaya nangoku and iyalazi ibali lami lonke and yiyo ke nenye igcwalisa phezu kwalamanesi ndandingakholelwa uba umntu wami kuthiwa sisiporho. Umntu wakho? Umntu wami ondidibene naye ngelanga elinye. Dada niyaxoka ithanda uba i-one night stand nina ningazondixelela uba ibisesiporho niyandiqhela. And usebenze kangaka mtshana? Sure. Hey, kukho laa fruit ebendiyiphethe apha ndandiqala uyibona nami ivuka kamnandi kanjeya. Sure. So nangoku kuba nzima yaba nangoku ndingaxela into yoba sikuNovemba ngoku. Ndigqibele nini into emnandi le nithi imnandi nina madoda. Kaloku nam ndandiyazi imnandi. Ndigqibele last year. Ndonqena bayeza abanye andikho mbi ngaloo ndlela bayeza bezondigqula wena bezondiplida wena bayazithethela apha kum. Ndithi mna ngaphakathi abantwana izithende ya nyhani siskema abanye ndigqula sesixabana ndizoniskema wena and akayazi intlungu yam akawazi ubunzima bam acinga zivuthule ndiserious kwathi ndithi ndikuthembe kanjani. Nalo mfazi endandimthembile ndizathemba njani uba wena sozundenze le nto endayenziwa ngulowa. Ufuna ndithini ke bhuti? Bhuti laa nto itshoyo ukuba sukela ngo-2014 ukufikela ngoku I think so yi-16 years or how many years ngoku seyimininzi le minyaka ayixoleleki njengegama lam into mandixole. Ndizawuxola ndixola ntoni? Ingxaki mhlawumbi inento kwenza neli gama. Kubuhlungu Bhuti akusekho buhlungu ngoku kodwa andisenathemba andisenatrust andisafuni kwanto. Isangathi nje ndingaziqabelela nje iHillbrow nje wena ndiyozikulalela iziborho zam phaya eHillbrow iziborho entwezi saba wena in abayandiroba ke bandinika 1 ka kuthina edi imali thatha phi ke ngoku imali. Bhuti so uziphilela phaya nantsikeni kabusisa abasiza umphakathi and nabo kabanye andifike ndikhaleze ndikhethe phaa ndifike ndihlale ndibajonge. Yabona aba ndibathanda kakhulu balanga lapha ngase-BP garage yabona xa uya kwamayimayi aba balapha ngase-BP garage ufike befole phaa bethe ndiqala ubaqala ungakafiki apha ngase-BP garage ndiyabaqala ndithi mane ndijonge ngathi uzawuvela ndifike ndijike ndithi hayi ndize ndicrosse ndiye le phambili hayibo akaveli igqwase khona phantsi afane naye wena zentoni na ngesingesi ke nithi ziluka like wena phantsi afane kodwa inguyanga lo sabha wena impahla ndiyithathe uyithatha qha kuyandimangaza ngoku ayisavuki ngalaa ndlela yayivuka ngayo ngoku yandithi kwenzeka ntoni napha khona ingxaki apha. Yabona nditheni na how many years 37 years yonke andinamfazi. wanamfazi Ucinga ikhona indoda engangami engenamfazi wena? Iyadlala wena. awusabafuni bhuti abafazi? Bhuti andiyazi uba ndizawuthini mhlawumbi ndizawubona lithi life begins at 40 ndilinde nje le 3 years le kahle le 2 years uba mayithi ifike mhlawumbi izawuba khona kodwa andiqondi andizithembisi mna ndifuna uthembisa wena ndenzeli wena ndenzeli wena yam le meko yakho meko yam le nasekhaya xa sebethetha hayi bo nkosikazi ndithi ezilalini abayazi uba ndalala nesipo ndinga ndithi xwaka ndibetha ngathi andazi nto xa ke itopiki ndihamba ndithenga ibhiyani nishiya apha nenza ibhizinesi itopiki bangabe semcimbini noba utywala bulapho ndiyapha imqombothi ndiyikhipha ndigalela ngeli xesha ngathiwa ngajola thunga kuya mna waqala into engenza nomfazi nabafazi ukubona uba andinayo nemizwa yonkosikazi weyangabrada yam ndisho andinayo nemizwa yamantombazana okanye oosisi abazonceda umakoti abangena apha eyadini. Funeka laa nto iqala ifike kum ndizokwazi into yoba ndiya Hillbrow ngoku okanye ndiyaphaya kwezaa strato ndisitshoyo. Ndizawuthini? unetrauma bhuti? Bhuti wam andifuni ukuqhatha ndithi mhlawumbi yitrauma ndithi bazama be-mental health bezama ukududuza ingxaki igama lakhe ke laphuma kodwa ndimbiza ngebhelukazi
elimanzandonga. Yabona umlenze ama ngiqhuma niyawubona apha e-TV. Umlenze lo wakhe ngathi uthe kancinci kulo wami. Awulingani nalo wami kodwa uthe kancinci. Uyashayina, uyangcwebezela. Bakhe bandincede ke bandinike ithemba abanditshoyo ukuba bandinceda. Ngibona umlenze shayina kanje uzapha wena. Impahla kodwa ayifani ngaki. Le mpahla endayigqibe endayonwabelayo ayifani nale. Even noma ke ngosekuthiwa andiyange Hillbrow ndibambe omnye phaa kwezi ndawo zethu sisonwaba kuzo. Kodwa mbona yho ndiba ke xobe ni-turn off ni-turn off nguwe ndisho ngaphakathi. Ngeli xesha ndipraise yena athe wandiphaka mnandi 10 off ke le. Yandiqhela lo. I-turn off. Kum and andimxeleli yena. Ijaja leyamanzi ayimnandi le nto. Ayimnandi. Abantwana bakhona bhuti? Nditshilo nje bhuti wam umntana andinaye. Okay. Le nto yenzeka ndithe kuwe bendina 24 or 23. Bengina-23 exactly. Cinga ngoku how many years ukusuka phaya ukuza kule 37 endithetha ngayo. Ndive kakuhle bhuti. Ungakhula nesihlangu balo uze nasesandleni. Kunzima. Yho, yeah, no. Yeah, Aza. Baxola, ngicela ukubuza la e-ground bocinga ubetha ntoni? Baby, umntu wami and emnandi. Udry kwathi izivuka ikhukhumale ithi and udry amnandi umntana. Yo and straight ayina condom. Straight. Ndike ndibarobhe ke aba mntakwethu. Aba ndinokudlala nabo. Ndidlala ngayo ndenze ngathi ndithi i-condom. Ewe uzoba i-condom. Kodwa ndizoqala ndiyinaphuze ndiyibambe ngesandla ndisusa la mafutha. Njengoba ndiyibamba nje ndifuna uba ibe dry. Xa ingena apha kuye ndivuvukeza la machine laa nto endiyicingayo. Ayasuka la mafutha e-condom uyoba njengoba uyayifaka njengoba seyingenile ithe uyibambe uyithi. Ugqiba uthi izandla. Uphinde ubambe. Uyigibisele phakathi. Njalo bhuti. Ewe bhuti. Kuphela. No question. No comment. No question. Mr. Lukela. Sisi, unombuzo? Kubhuti, unombuzo. Bafethu lapha bakhe. Ndine-trauma manje. Nditshilo ke wena uthe nijabulile nje kodwa ngcono nijabule nodwa mna ndijabulanga. Awujabulanga. Kodwa ndiyazama wena nje ngegama lami ukuxola ndiyazixolisa. Ukuba bendingumZulu wenza nto ndingumduduzi tshintsha kweli gama. Yeah. Bafethu lapha emakhaya. No what to say. Ngiyaqala ukuzithola ndikule meko. I'm confused. The flabbergasted and that's banditini. Tell us, what do you think, Buffett up in Yeah, we sihlangana nazo up in you guys need to understand ukutaga chabulanga. So look, at some stage maybe we honestly deal with certain things in different ways and they leave a certain mark that can be a scar for life. That might bring the best or the worst in us. Yeah, but nonetheless, Buffett, please let us know what you're thinking in the Putola. Do you contradict him? Do you feel that sipo o Putola nyan utingi counseling ba kaumzisapa di wako kwetu kelo ndizamlungisa. You know, so just let us know what you think, guys, and just share the story as well. Please don't forget to like, to subscribe, to hit the notification button, Buffett. So yeah. Other than that, look, guys, let me just say this. Putola is just a drop in an ocean. Putola, sisi fumana inansika ke unaputi just to share this with you na babugela apo basbugela kon. We once had a guest that wanted to come. Sizathi intoni the ghost pastor okanye sizathi is a ghost himself. And then remember, people that are calling in and sending us the emails and the WhatsApp messages, they are the one that pursue us to then come and tell their story. We do understand, good guys, you might think good, we fabricate these stories, we create these stories, guys. As you always meet me on the streets, there is no way
So the podcast could be that good and intellectually creative that way, that we can bring so many people and create so much stories. Angihlakaniphanga ngaleyo ndlela leyo ukuthi yosintswembu, even our team, we won't honestly take your intelligence to that level of undermining it. So, Butlon, the request of this, should we say a person who can Ispoko himself, this person wanted this room to be dark. Usho kahle ukuthi the room must be dark and it must be very cold. He's coming. Ukuthi makeze yo. Makeze bhuti. Make sondele. Uyabona ndifuna ukumbamba ngezandla zami zozibili. Endweni kuba usisiporho manyani. Ndimbuza ba kutheni nomnqundo omnandi kanje wena. Awukwazi kaloku insulu ezinje. Ayikwazi wandivuyisa la mntu. Anzani nayo mvuyo nasenayo linalo uvuyo ngokungaphandle. Awusenalo uvuyo ngaphandle. Waligqiba lonke. But now in this case, Butola sithetha ngomntu athi yena, he wants us here on the studio. When he comes, he wants the room to be dark and to be very cold. He doesn't want lights. Anganya indlela senama action ngayo. Ayanganya. Mana bhuti, asithethi ngalasi silobone Nansika na. Kaloku uthetha ngesinye isiporho ngoku. Ewe. Hayi singasasifuni. Singasondeli. Hayi ngumuntu wesilisa lo bhuti asithetha ngayo. Ndiyo gay nanzazenza umuntu wesilisa ngoba. Hayi but njengoba ulawe bese ndithi ba sesishare le Nansika ukuba sifumana izimo ezahlukileyo na bhuti. So like in this case, the guy literally said to us that he wants to come to the studio, and then you wonder how are we going to film when the room is dark? Right. What are we showing you guys? So he wanted the room to be dark and very cold. Guys, if you know Uguti, there's anything like that, please give us your thoughts on that. But no, Siga, there's no such thing. Maybe there is. Really, but now ask yourself, if the room now it's dark, there's no lights, there's nothing, what are we shooting? You know, so, and maybe that will be the end of his Soweto podcast. And I'm sure you don't want that. That much I can say with confidence. Good. Ningandifuna nindifumane. So guys, we're just sharing this with you just to show you the things that we receive on our side. But yeah, maybe honestly, we spoke to a ghost itself. It's not somebody that experienced a ghost by ndilale naye okanye ndihambe naye. No, this one literally we just got so confused what he is ready anytime. So yeah, guys, I'm just leaving it to you to think about it and let us know what you think. Yeah, we as our people, let us see Shie Nakuni. We're talking about something that is very recent. What do you think, guys, about the situation? Bafethu Soweto podcast, Paranormal Show. Bafethu, please don't forget, like, subscribe, notification button, cling, cling, please hit it and share our stories. Bafethu. Yeah, Oputola, I think nyan andazi show nyan ezawusiza, but ndizabafonela Bafethu basebenza naye. Sizamthumela khona. Utata udinga i-counseling serious andazi nina nixeleleni Bafethu ukuba ucinga ntoni ngoBuxola. Sanicela Bafethu Soweto podcast senqaba Bafethu rikene rafika rathathamulele abuxola. Yeah, let us know what you think about him Bafethu. Shout Buxola Uthi awujabulanga andonwabanga futhi ndiyakubona nje wena uyakwazi nokuhleka. Yo guys, nangu bhuti wami. Let us know what uthi akasena njabulo ngomunye umuntu wesifazane. So what is the solution for Buxola? Please let us know, guys. We'll really appreciate your mhlawumbe it's a solution or umbono wenu akanwabanga ubhuti wami. And after that experience umuntu nje wesifazane akafili inansika uvo kanye kuthi khu up again kuthi kufile konke. Let us know what we think, guys. Yanqanya Bafethu sipho hate. Ay. Yeah, bhuti wami. But kubi man.